Kar thurɛ mɔ nɛn in nhial wan mɔ ni mɔ tämɛ. Tɛkɛ tha̱a̱ŋ nath te guicɛ kɛn ɣöö ni lät kɛ mɔ a dɔ̱ŋ gɔaaɛ. Lakin my perspective inɛnɛ kɛn tha̱a̱ŋ nath ti kɔn in ca duɔ̱ɔ̱r ca analyze ni gɔaa kiɛ situation in tekä South Sudan. Nɛnɛ jɛ ɛ tactic mi jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ tactic mi gɔaa ni lɛl kɛ mɔ. Kä tactic mɔni ɛn idea nɛn ti yɔl JCE kiɛ idea diɛn kɛn ja̱a̱ŋ elites. Ku dhor yɔl Malakal ŋa̱cni jɛ ɛ jɛn capital city bi ta̱a̱ Upper Nile. Ni dhaman bi ta̱a̱ Bashir ëëdan ɛ jɛn. Kä luŋ ni i̱ tuɔɔk thi̱n Malakal. Mɛ yan rɔ̱dan ku thiec mi i̱ tuɔɔk thi̱n Malakal ɛlɔ̱ŋ. Ma ja̱ŋ yi kɛ ɣöö thi̱n kɛn diaal ma jɛ kɛn. Ɛn jɛn nɛɛni tɛkɛ tɛr mi tɛr kɛ kɛn mi mɔ tɛr piny kɛɛl kɛ kɛ. Kumɛ yi kɛ ɣöö thi̱n ca dhɔr ya mac ɛ kɛn. Tɛkɛ pek kɛl mi cual mɔ pediɛn kɛn kä Malakal ɛ dhɔr Culuk ni. Tämɛ ko kɛn ya ku ŋa̱c kɛn ɣöö yi succeed. Kä piny inan ya mac kɛn kä Malakal. Kuarɛ nyɔ go̱r gua̱a̱m mi dɔ̱ŋ mi ba wä nyɔ mac kɛn tämɛ mi ba capital city kiɛ, I mean, headquarter bi ta̱a̱ state. Ba nyɔ wuth ba wuth gueŋ mi mac kɛ kɛn. Ti mɔn ya naŋ Nasir ɛn tämɛ ya relocate to Nasir. Ɛn headquarter bi ta̱a̱ Upper Nile State. Tha̱a̱ŋkun ti kɔn i̱ ci reason kiɛ ti cuɔ ca duɔl a car kɛ kɛn. Kukɛ ji̱p lɛ tämɛ kɛn ɛ yɛ mɛ gɔaa ni a lɛl ɔ. Lakin kɔn ɛ ti̱ni ti la dhɔŋ duɔ̱ɔ̱r ni car ɣöö bi nɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn lat kɛn jɛ mɔ tharɛ lot ɛn ŋu. Ci nɛ ŋa̱c yɛ puɔ̱ny ni mɛ ta̱a̱ wanɛ mɛ jiök yɛ tactic mi jiäk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö tämɛ mɛ a wuth wan mi̱ni mɔ bi na diaal bikɛ wä thi̱n. Ɛ yiëë raan bɛ wee ko̱ni ni ma kɛ ɣöö ji̱n thil yi bi te lua̱ŋ kɛ ɣöö bi raan jiök yɛ cu bäk. Kɛ ɣöö jɛn headquarter ni ya ɣöö kä Malakal. Ɛ yiëë mi gɔaa kiɛ yiëë mi bäk headquarter ba naŋ Nasir. This mean na diaal bikɛ wä thi̱n. Kä nɛy ti bi wä thi̱n kɛ kä nɛy ti kuan ŋa̱c ti. Te go̱o̱r wä ba pinydan ba mac kɛn kä nak kɔn ti. Mi wä kɛ wä thi̱n. Khalas. Kuɛ ŋa̱c Nasir. Kuɛ forget ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ dhɔrun. Yɛn nɛy ti kɔn la cɔal rɔ ji̱ Nasir. Tha̱a̱ŋdɛ ba naŋ tetdädun. Cɛ dee mɛ kään. Banɛ nyɔ nyuuk kɛ dhɔman ma bi nɛ. Kɛ wut yal ɛ ruɔt. Mi nan pay kuany kɛn ja̱a̱ŋ. Ɛn idea mɔ ɣöö nɛnɛ kä headquarter bi ta̱a̱ Upper Nile ba woc ba naŋ Nasir. Bɛ kä kɛ. Bɛ kä kɛ ni ti yual ja̱a̱ŋ elites bɛ kä kɛ. A can ɛ process mi nan ya lay out. Ɛ wur yal a teny wek a teny. Kä ɣöö nɛn dhɔ nuɔ̱ɔ̱rä ba mac di. Ko headquarter mi a naŋ ni Nasir in tämɛ ma khalas Nasir i̱ yiëë raan bä thi̱n. Ko nyin headquarter. Kä especially nɛy ti̱nä te yɔal i̱ ci nya dɛɛŋ ti kɛ kɛn nɛy ti bi wä thi̱n. Ba dhɔr ba wä tha̱a̱ŋ dɛr wä kɛn ba wä tim wä kɛn ba rɔ̱diɛn moc piny mi ba ko wä kɛn. Mi wi̱i̱ kɛ wä ŋuan ba na jiö dhɔr mɛ dhɔra. Banɛ nyɔn ɛ li̱eŋ dhaman ma benɛ. Mi kun nɛy ti ŋuan kual ji̱p leti kɛn. Kiɛ nɛy ti kɔn in ti la thim car kɛ kɛn. Wurɛ ɛ tactic mi jiɛ ɛlɔ̱ŋ. Tactic mi bɛcɛ. Jiäk ɛ jiäk mi ciaŋ ni jɛ. Ko̱ dhor yɛl Malakal ɛ nyɛn ɛ nɛn nɛ tɛk ɛ tɛr ni ciaŋ kä Culuk ni kɛn kɛ. Mac kɛ jɛ kɛn. But kɛ mi nak ɛ Culuk ni kɛn ni ciaŋ. Ɛ tämɛ mɛ a ku ɣöö a naŋ ni Nasir kɛn ɔ. Min ba wä nyɔ län kɛ kɛn thɔŋ ɔ. Mɔ mi ba dhɔr ba naŋ kɛn. Kɛ bi nɛy ti kɔn la cual a nyuak ni ti kɔn in tin ci cuɔ̱ŋ kɛl kɛ kɛ. Ba wä nyɔ moc gua̱a̱th kɛn. Kɛ ɣöö cɛ lät dee ŋɔaa wur yɛl a teny wek a teny in ɣöö nuɔ̱ɔ̱rä ti̱nä. Cikɛ dee mɛ tekɛn rɔ̱diɛn. Gua̱a̱th mɔ mɔni gua̱a̱th nuɔ̱ɔ̱rä mɔ kɛn ɛ pi̱w a thi̱n mi thikɛ ram mi dɔ̱ŋ. Cɛ dee mɛ tuɔɔ ba kɛ mix kɛl in ɛ ri kɔŋ. Ɛnɛ. Mɔ jɛn mëë cɛ lat inɔ ɛn wut yal a teny wek a teny warɛgak kädɛ. Mëë kuɛ request. Mëë jɛ juar yɛ guar nɛ yɔal jɛ CE members. So tämɛ ŋa̱cnɛ ni jɛ ɣöö Nasir yɛ kään. Ciɛ dhɔr ji̱ käny kä ruaadɛ tämɛ. Ɛnɛ. Bɛ tɛn nɛy ti ŋuan te bi wä thi̱n. Te ba rɔ̱diɛn moc piny thi̱n ba cɔl ɔ pinydiɛn kɛn. Permanently. Mi guɛc ɔ ga̱a̱ŋ ruac mɛnɛ. Kä it's your own risk and another time. Dhaman ma dɔ̱ŋ ma benɛ. Wi̱i̱ kɛ wä duthni thi̱n. Ɛn te lät kɛ kɛn ti. Mi cakɛ bi luäŋ kɛ luɔ̱c. Wärɛ kɛn ɛ lat imɛ ba confirm kɛ dhaman ma benɛ. Muhim, nya guɛynɛ ta̱a̱dɛ bɛ. Ko tämɛ mɛ a ku liŋ a bi ɣöth, bi ku ɣöth thi̱n. Bi ku ɣöth thi̱n ni mɛ diaal, bi ɣöth thi̱n. Ba rɔ̱diɛn wä tem kä piny, ɛn wä ni. Ko piny mi a tem kɛ yio̱w gua̱ndɛ, ci bil wee kɛ inɛnɛ, ɛ go̱o̱r bä rap i̱ tem kɛ yio̱w. Kä kɛn kɛ kɛn nɛy ri kɔn te yio̱w. Bikɛ wä tem, ba rɔ̱diɛn wä tem kä piny kɛ yio̱w. Ci raan bil bi juuc inɛnɛ a gua̱a̱r bä, gua̱a̱r dɔ̱ŋ kiɛ gua̱a̱r ma dɔ̱ŋ. Thilɛ, ko yɛ tem kɛ yio̱w. Ko na yakɛ juɔc kɛn tämɛ kä Nasir. Ca na juɔc can piny duɔl lɔr baŋ wi̱i̱ ku cup thi̱n ba wä tem kɛn. Aŋa bi wi̱c jiö yɛ nɛnɛ yɛ gua̱a̱r mɔ. Wärɛ canɛ bi nyɔk nyɔk.